Tini siyang jora kosong ni kipitam koktisalo sopaya. Tini elambago siyang poilani purimao siyang diri jisaya bichapli siyang kananay. Te kipini ni purimao siyang salandia Paul kurinsong no si hormani poila ni kokton ni siyang tini kananay. Abahay ke matay bay sijak kokto makaham ni bo tini siyang kananay. Tini elambak ni bising tay kaito siyang no belay nangmani kok say kanar namo sungo chinilang mani bagi. Abano karibo tini o jora kosong ni kipitan ni koktisal no motao sing kaito ni koktisal hini palay layo abano chung Simono chini motao krapo Francis by Saklay Jack. The Word of God Sunday kaito ni koktisal itini ching abano tibo kisa wansugna nango. Pwede engaging poila ni purima no tui sing kisa dia layunay. Tini ni poila ni purima sini diari okra jisaya ni kok no tui sing knawo. Jisaya diari bo semai kecamo silang mani tongo. Chapter 9 verse 1 ni simitrigo. Munago tongnai rok te mogoi tongnai rok borok ak keceng pohor no mannai. Bo o jisaya diari salmani okok Jisu Kristo phaye o keceng pohor no manmani akok no sungtini saimano. Tamnin male jisaya diari semai kecamo salmani akok rok tabung ni jora ketalo lebong nangphaikya. Oke oro haini sao munak ma kuthini saklomo tongoi tongnai rok norok ni sakao keceng pohor sophaikya ni sao. Ak keceng pohor no Jisu Kristo. O Jisu Kristo no o sungsar no mo thangnai te o sungsar ni sumsok no je munago klai tongjonai rok no sumsok nakarui bo ketal langmarnai bo no Jisu. Ak keceng pohor o Jisu. Tini sing kanamani o passage nge Jisu hasim bandaro tang baptisma yasak mani yagulo bo hasim bandaro thanga hasim bandaro 40 din tongman tongpuru Suitan by belok jaka abini yagulo kifli bini samung kaitoni kok tirma samung chengnani bagi Galileo paimanino. Abo haike jisaya diari kok diari samani abo nang paikya. Te abong kha munak mau tongnai rok ni sakao pohor paima haino Jisu kaitoni kok pirma bai. Kaitoni kok pirma bai singsaro pohor paimani ako. Tini bo nai ke munak mau tongnai kmama tongko munak manga sumso. Bekao nai slema hamia wansukma hingsa abaro kokubino munak mau no aro kaitoni kok ni pohor paina nango Sebra Jisu chungna phungmani hamjak mani kok nakharmani kok tongtuguna. Second reading no te second reading kipini porima awo Saint Paul Korinchuno sugang sihomani. Aro chapter 2 ekni 2 ni simitero tai shodro sajak saka bo hai nei Korinchuno norok bepak no kok thaisa ungdi takak laidi norok thansa ungsukti ni sa to baksa ba ang Apol ni baksa ba ang pito ni hini sa abo ngui mano kinto jung to Kristo ni mungoi Jisu Kristo ni mungoi jung to bepak no thansa se lama kaisho sung himlai dong to tabuk ni molobo jung sabo tang tabuk sana thang kai sini je perisho 마리아 보돌 힌동어 주세 보돌 힌동어 이엇 보돌 힌동어 근데 정제 삼크면 저도 지수 그리스도의 뭉이세 아원 먹이 정 केवबाई माने कमने बो मोहाई नि अब साथाई करे जो जिसु ख्रिस्ट जेबाबे तंगदि हिनो अबाहेके तंगनां नांगो अबाहे तंगाय हामारि मानु तो पॉल तिनी जुनो अबो न साहो
탄차가 동안 바게 가박사가 동안 바게 저디와 신이 비싱어 그방마 어바하이 버카 펠라이 동고 또 어바하이 마니 아봉가 머나고 한 클라이마스 클라요 중톱 제디나 바프티스마 야사카 어디나 중 까달라마만가 까달라마만에 추브라지쇼 너 중만가 만에 포허너 만가 하기 중 포허는 동태 클라요 또 어바하이게 동야 그래 포허로 동나니 바 어바하이 동한가 봐 카기 빌라니 어머나 aro solandia Paul ke belai kena to kaisa example baru bufang kai mani 이 무방 가이마니 borok koroksa bufang kai kya tai koroksa Tuilo. ka nya 또리네게 가이드 tor nai ke 가이드 abo motan joto samung no abo no sing joto no je mansa klayo ai kono kaitorni hamari no no tor mani kaitorni hano war mani abo no 때 어서가 어버사오 볼서 보너 가이터 바프티스마리 디니 로야고 꼭그 달피는 먹이시러 그러죠. 고토마 감피는 먹이시러 그러죠. 또 비니 사문 아버 복사고 따가이선 사문 따가이서 어바이는 또 저더러 가이터 바이 정자 가이터 지슈 니 뭔가 사문 클라이는 먹이 그 아버 코럭사니 뭔가이선 지슈니 뭔가이선 사문 클라요. 아원 먹이 볼사가 탄사가 있던데 꼭 가박사가 있던데 baptisma nani bagi kaito rano roharia kaito ni kok pirna bagi Pirna bagi. tamni hinba baptisma sabo yasak nai yasagia abo kaito nai 가이터 나이 nini samung ani samunge kaito ni kok pirna 아버 baki je tamni abo kaito ni yago chini samung to chun ma kalai nai taikesange tini chun mansung nango tini inga kaito ni kokni koktisat samahai kaitoni koktisal the word of God Sunday o chini mata ko Pope Francis chungna samani chini klaitai kaitam to 그렇다. poinani ke kaitoni kokno diai nani kaitoni kokno diai nani kaitoni kok chungno tamo sana nai abono poriui abono diai nani poila takisange kaitoni kokno cherry nai systematically apano cherry nai tamni hinba bisu apano sak nangi ang obro beba kang saimono ang apano asu bukhari porina nangi abahai wan sumbo tongjin or thoma ang gusbar kanaka ang cherai punni simi apano khanai tongo abanang beba sa abahai kaitoni kokni bisingo fan tongo apani bagi bukhari cherry poridi ni po Francis chungno meto play tai Number 3 inge bo samani ke abono buinitani baklaidi pirdi nai ke chini bagi bo belai ke nangmani kokno chini tripura hastini bagi bo belai ke nangmani kokno tini alam bakchuno seknaru mani kok paitago ang jisu tini bini kok pirna changpuru bo samani kok ababai chung butakna musungo jisu saka norok sumsok yakardi kaitoni ha sampaka akok baina jisu bini ministry changka 쟁가. aba chini bagibo kesa belai nangmani message no norok sumsok yakardi bukha kipili kaitoni tani paidi tamni hinba kaitoni ha sampaka sabra jisu simbotono bini hamari ruteng amen 아멘.